Bez skolio zo vil Saint-Ursule, hag a neuze ar surrezet, a gren a ene war brezounek. A gren a ene war brezounek. Tout merc'het Saint-Ursule, a zo bet karget o fen nevese historiou kad ar brezounek deoc'h den e bler bet. Distre deoc'h deski galleg nek e brezounek o deski dan da weza. Sanset eno jouch, oa ket plas e penenden di bileriez, oa ket plas de daou betriez. Ja, va mam goz o BDC, Ja. va mam goz a oa ganet e c'hanvedal, Ja. hag a zo nem laket da goz al galleg da vazad, Ja. pe o ganet, quoi. Ja. Bon, da houde neus desket me mestra, pe gant da kime brezounek an dro de an. A Saint-Ursule, me skola freret, an ket, a liez an freret da gonse brezounek ouzoumier. Ja, me Saint-Jean-Baptiste. Ja, an freret a gwazet hag a yo a mi ha duket a brezounek leun aneo. Ja, leun a diwar a meas a ouie brezounek. Même es Carnevis avec os Carneva deom. Ja, ouzon, ja. Ja, je n'am zeh ren. I ben sûr tu es comprendre di. Ja. Je ket be comprendre dal. Ja. Evit traouzo e veze lavar an traoù e brezounek, quoi. Ja. Sanset doa elezen da viret komz brezounek skolioù me. E skola freret e veze ket kreat eus a lezen ze. Non, veze ket kreat eus an ae. Skola surrezet da ren lioc'h. Surrezet gwen no ket kenwas. Surrezet gwen non ket mioc'h, non ket kemen intronezet evel Saint-Ursule. Surrezet gwen ya chantiloc'h evit ar brezounek. Mais surrezet Saint-Ursule, oa soc'h.